kangni pon aputhak rat aphan ladak pen pachini. Lake itum jitu Congress Party a-program lo, lake all over Karbi Anglong hedi, district along si nelitum program dobomlo. Lake booth committee, nelitum non booth sonmilan doji, tarik kethom di mo cheklo. Lasonsi non ko tentative kethik la. Dak ta lasi hala kadokave booth ko-an lo keseng keseng se so alam kechini aphan si dak nelitum pini nanghumrilo, lapen theklonglo je dak prai penang an tanglo, lapen Congress Party a-committee abang akai sitame do. Ame laso party abang ke akai sitame rat akam keklemji pu party. Lake election oriented chot pu alam kali. Congress atum ke keduk kelak hu Bharat Swadhin kehang ahut pen tame klembomlo, lapen non ta klemponbomji. Lapen non tame rat atum aphan kepachini dakji aphan si nelitum kechesiklo. Athema BJP asorkar vangdet pen nelitum ladak kadokave along along kedam sitame keklem kedam thang theklongle. Non laso tovar ke-ik, la tame ha Congress adin si halaso si laso 40 crores ne ko-an halaso si kevan scheme lata. Non ho Silonijan pen dak Sanglanghat adelong an sitame. Non ladak field along punon, high school along punon, school hem punon. Pen ladak non itum kedo laso meeting Marjong Club sitame ha Congress adin ahut si kekim. Non itum karjulong ladak jitu ingjir atum aphan, epei atum aphan karju abang ke, je BJP adin abang ke ICDS center isi ta ladak pithekthe, aphrang Congress adin ahut pichot henlo pu. Lapen laso sorkar abang ke rat atum aphan kepi asorkar kali. Rat atum aphan jitu keduk kelak aphan avi chongsip jitu a-party chot BJP ke. Lapen hormu hortar ador keso aphrang abang ke halasonsi pensi election hailo, poriborton sorkar di, sabka saath sabka vikas, desh jhukne nahi dunga, desh bichne nahi dunga. Lapen so aphi puthulo je kadokave 2 crore sakuri piji. Halaso apor abang ke non rat aphan arjudam nangpo, hangdam nangpo. Ko-an pilo ma pipelang ma. Kipiji kali si halaso ke gas tame 480 ador ta non abang ke 100 atangka si bat-etlo. Hormu hortar pirthe alusomar epei atum non abang ke paghor kesolai an ta kasiksa. Rat atum non arideng non ke tangka poisa ave. Konatsi rat atum atangka poisa arideng kedopo. Non abang aphrang Congress adin asonsi A class, jitu second class, third class, fourth class pu lason jitu a-contract pu ta ave. Non nanglitum langdam-ik non, dam-ik tha arnisi ba. Hala jitu council along sitame sampridang asonsi theklongji. Aphrang ke gari gura pachepek un-e hadak contract so asa keklem atum. Lasi laso BJP abang ke matro company atum aphan, multinational company atum aphan je longle phelang kadokave ha aphrang Congress sorkar ahut jitu kirim kerang tekang public sector mukha airport punon, ha jahaz kesang adim punon, highway punon, jitu BSNL channel punon, lahai kadokave kejor pen phere thangta avelo laso sorkar ke. Lasi lahai rat atum aphan klardak pen pachini aphansi non ilitum chesikpo. Sir, si karjulong atum abang ke kedamtang MAC election ahut abang ke dak neli along abang ke Congress atum mane keklem kedam asapso mane katikuk mate kangtangte asonsi do, lasi non abang election ahut abang ke ko-an nanglitum jakong chahajak pon. Non abang ke All India along pusitame nanglitum chinilo, India Alliance pu do-etlo non abang ke. Hala pensi labang ke inclusive pulote kadokave aphan pangrum pon-et. Halaso pangrum pon-etji abang ke dak ke jati dhormo pirthe alam avepinji aphan. Halaso abang ke kopilo BJP atum ke pulo ke. Poriborton sorkar pu di, mo pen ni pulo. Sabka saath, sabka vikas pu lahai si neli di. 2 crore sakuri piji. Non abang lahai avedetlo ke. Non abang ke mane aphan Christian ta ho, Hindu ta ho, Muslim ta ho, he tupi wala ta ho. Halahai address pensi non abang ke ningje irong. Athema hula aphrang kecheng ahut power vangve ko kaningje pen non abang ke alangtum paprek dak hanjang. Lasi ladak abang ta je monit atum rat atum chinilo, public atum chinilo, keduk kelak atum chinilo, je Congress pen abhere ke je ajat party sitame ali ave pu dak neli kesor tame non ke chinitanglo. Choro lo, sir.